Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 19, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Sumhrang khua kiangah do awknak a sosang, ralhrang pawl umnak hmun pakhat an la. Mese peng thawnginn ihsin ralkai 80 hrawng meithal zun kua la in an tlan. Sakai peng do awknak ah ralhrang 13 an thi. Cunsu peng ah ralhrang 10 an thi. Miai le Pakhuku khuapi ih do awknak pawl ah ralhrang pasarih an thi. Ralkap Commission ṭanma 99 hohami Nazikan ralkilnak kem pakhat AA le ṭangrual pawl in an la. Kawlin peng do awknak ah mipi ralkap paralṭha 10 an thi. Mipi menmen pahnih khal ralhrang pawl in an hrem that timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Sumhrang khua kiangah do awknak a sosang, ralhrang pawl umnak hmun pakhat an la. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding ih hmunram nawrtu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl cu Falam peng Sumhrang khua kiangah do awknak nasa zetin a suak ih ralhrang lam thil hriamtuar an tam. Cun Sumhrang khua kiangkap ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak pakhat khal Chin ralkap pawl in manisun ah an kap ih an laksak ngah thei, tiah thuthang hram hnen in theih a si. Tuini January ni 18 zinglam nazi 8 in 9 le minit 20 tiang hrawng kap hnih do awknak a sosang. Ralhrang lam in nasa tukin vanzam an hman ruangah kanmah lam khalah nunhlantu kan um ve. Ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak pakhat kan laksak ngah thei ih thil hriamtuar khal an tam tuk nain a zat kan fiah thei hrih lo, tiah thuthang hram cun a sim. Falam khuapi la sal dingin hmun hnih in hon nawrtu ralhrang pawl hi a tam sawn cu ṭanma 77 an si ih an rak kai pek ahcun minung 1000 lenglo an si nain tu ahcun Chin ralkap pawl in a tam sawn an that zo, tiah ṭuanvo neitu pawl ih simrelnak in theih a si. Mese peng thawnginn ihsin ralkai 80 hrawng meithal zun kua la in an tlan. Karenni ramkulh Mese peng sung PDF thawnginn pakhat ah thawng an thlakmi ralhrang 80 hrawng cu thawnginn an bauh ih meithal zun kua la in an tlan thu Karenni State Interim Executive Council, IEC ih General Secretary 2 Bangya Khun Aung in January ni 18 ah a sim. Tuini January ni 18 zinglam nazi 1 hrawngah Mese peng sung thawnginn pakhat ah thawng an thlakmi ralhrang 80 hrawng cu thawnginn bauh in ralthuam pawl thawn an tlan. Cuih tlunah thawnginn kiltu ṭhenkhat an that ih kaihmi khal an nei tiin media pawl ih an tarlang cecemi cu thudik lo a si. Ralkaih pawl thawnginn bauh in ralthuam thawn an tlan timi cu thudik a si. Hi thu ah hin tuicaan hi dothlengnak sual lai a si ruangah thawnginn kiltu pawl an daithlang ti zawngin va mawhthluk khal a theih cuang lo. Tu hi zinzoinak kan nei lai ih a ṭha thei bikin hmalaknak kan nei ding. Ralkaih tlansuak pawl kai ngah sal thei dingin le ralhrang tlansuak pawl in mipi an tuahmawh lonak ding hrang a ṭha thei bikin kan zuam ding. Ṭuanvo neitu PDF pawl thawn kan ṭangtlang ding ih an zaten kaih thluh sal thei kan zuam ding. Kan mipi khal tuahmawh thei lo dingin kan kham ding, tiah Bangya Khun Aung cun a sim. Sakai peng do awknak ah ralhrang 13 an thi. Sakai ramṭhen, Sakai peng Pautaw khua ih umhmun khua ralhrang check gate cu PDF ṭangrual pawl in January ni 16 zinglam nazi 6 le minit 45 ah luhcil in an sim ih ralhrang 13 thi in hriamtuar khal an tam, tiah Suibu pengkulh Battalion 17, Company 4, Acid Kulam in thu an suah. Pautaw khua ih umhmun khua ralhrang check gate cu luhcil in kan sim ih ralhrang lam ihsin mithmuh ruang 10 le hriamhma ngah minung 20 hrawng an um. Cuih tlunah ral do bawm dingin Sakai khuapi ihsin ratu mawtaw pahnih khal kan rak kham thei nain ralhrang lam thazaang an tam tuk ruangah dung kan sip sal. Hriamhma ngah pawl phurtu mawtaw khal in Cetdong khua ih lamzin relnak cet a pah ngah ruangah minung pathum an thi bet. Hi raldonak cu Suibu pengkulh Battalion 17, Company 4, Acid Kulam, Pitu Setero Special Guerrilla Force, Minkun Ṭaihne Palapha, Kan Star Guerrilla Force le hmunram neitu Pakapha pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si ih paralṭha pakhat thi in paralṭha pakhat in hriamhma ngah ve, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Cunsu peng ah ralhrang 10 an thi. Tanintai ramṭhen Cunsu peng ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu lamzin ah an rak do ih minung 10 an thi, tiah Cunsu peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. 2025 December ni 31 zinglam nazi 6 hrawngah ralkap lawngpi pathum, lawng pahnih, Lawngte pakhat le fiber lawngte pakhat telin ralhrang lawngrual pawl in Manci tiva in Cunsu peng Ceudange khua lam pan ih hmunram an nor ruangah Cunsu peng Pakapha pawl thawn ṭum thum an kap aw. Doawknak pawl ah ralhrang lam thil hriamtuar an tam tuk ih zanlam nazi 4 hrawngah dung an sip sal. January ni 1 ah khan ralhrang le Pyusawṭhi cawrawi in thazaang an bet aw sal ih Cunsu peng sung hmunram an nor sal ruangah ṭum thum an kap aw bet. Cutin an kah awk hnuah ralhrang pawl in Ceudange khua an luhcilh ih inn pawl nawk kangin dung an sip sal. January ni 3 ah ralkap commission pawl in minung an rak bet sal ih Cunsu peng sungah Kanmaw, Chawngciwa le Ukphumaw lam ihsin ralkap lawngpi panga, Tapauh lawngpi pali le lawngte pakhat thawn hmunram an nor sal ruangah nasa tukin an kap aw sal. January ni 4 khalah ralkap commission lawng ralkap le Pyusawṭhi pawl in Ceudange khua ah ṭanhmun khuar in PDF pawl drone le 60 mm ralthuampi pawl thawn an rak kah ruangah doawknak suak bet. January ni 11 doawknak ah khan ralhrang pawl in drone in bom an thlak ruangah paralṭha pahnih an caan. Cuih ralhrang pawl in Ceudange khua, Auhciatdan khua, Manci khua le Wantai khua pawl luhcilh in mipi neihmi thilmankhung pawl an laksak ih khua pawl khal an khuasen deuhthaw in an urkangsak. Hi doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 10 an thi ih PDF ṭangrual lam khalin miralṭha pahnih an caan. Hi raldonak pawl cu Cunsu peng Pakapha, Mik peng kulh Battalion 2, Mik peng Pakapha le Tanintayi peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Miai le Pakhuku khuapi ih doawknak pawl ah ralhrang pasarih an thi. Makui ramṭhen Miai khuapi ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Miuma palik kem cu ralthuampi in ṭum hnih an kap ih ralhrang panga an thi, tiah Salinci Revolution Army ṭuanvo neitu in a sim. January ni 11 le ni 14 ah khan Miai khuapi ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Miuma palik kem cu SRA Salinci Revolution Army pawl in 60 mm ralthuampi in vei 30 an kap ih ralhrang panga an thi. SRA ṭuanvo neitu pakhat cun an doawknak thuhla pawl atu vekin a rel. Miai khuapi sung ih palik kem kan va domi a si. January ni 11 le January ni 14 pawl ih kan va kahmi a si. Ni hnih sung kan domi a si. Ralhrang pawl hi minung 70 lo le 80 hrawng an um ding. Ralthuampi kan kahmi pawl a tam ko, cawl loin kan kap. Ni hnih sungah bom 30 hrawng kan kap. An kem naih thei bik ih kan va kah tikah an kem sung rori a tla men thei. Ralhrang minung panga an thi, tiah a sim. Cuvek thotho in Makui ramṭhen Pakhuku khuapi Semhu zung ih Pakhuku Yesacu lamzin ah tangka khawng ih puarthau ralhrang check gate cu January ni 6 sun nazi 12 le minit 30 hrawngah an kap ih ralhrang lam minung pahnih thi in pali in hriamhma besatuk an tuar, tiah Golden Eagle PDF in thu an suah. Hi raldonak cu Golden Eagle PDF, AARF le Pakhuku pengkulh Battalion 16 pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Ralkap Commission ṭanma 99 hohami Nazikan ralkilnak kem pakhat AA le ṭangrual pawl in an la. Ralkap Commission ralhrang ṭanma 99 pawl thawn kilhimnak an lak tlangmi Nazikan kem fehnak lamzin ih ralkilnak kem pakhat cu AA le ṭangrual ralkap pawl in January ni 17 ah beipi thlak thokin simlam ih an lak ngah thu Rakhai hrambunmi thuthang pawl in an ngan. AA ralhmai nor thuthang hram pakhat cun tui kan lakmi ralhrang kem cu Pasi khua kiang ih ummi a si. Nazikan ihsin ṭumtu ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak a si. Drone le ralthuam thilri pawl kan ngah. Minung paziat cia kai an tuar ti cu ka thei fiang lo, tiah a sim. Ralkap Commission pawl hrang thupi tukmi Nazikan kem ah hin ralhrang ṭanma 99, Kapasa 2, Kapasa 20, Kapasa 23, Kapasa 14, number 17 Operation Command Headquarter ralbawi ṭhenkhat le ralhrang tenau pawl darh aw ih ṭanhmun an khuarnak a si. Pasi khua cu Nazikan fehnak lamzinpi hlun par ih ralhrang pawl ṭanhmun khuarnak le an ralkilnak hmun a si. Hi kem hloh lo dingin Kapasa 16, Kapasa 17 le ṭanma 99 pawl in an kil ih vanzam thawn ei in le ralthuam pawl an pek awk ringringnak hmun a si. Pasi khua kiang ih do awknak ah hin Arakan Army, AA kaihhruainak thawn ASU Chin Defense Force, ACDF le mipi ralkap dang pawl thawn an do khawmmi a si. An Padan lamzin kiang ih kem tum bik a simi Nazikan kem cu AA le ṭangrual ralkap pawl in 2025 kum sung beihpi an thlak ih tuikum 2026 khalah do awknak cawl loin an peh ringring lai thu theih a si. Kawlin peng do awknak ah mipi ralkap paralṭha 10 an thi, mipi menmen pahnih khal ralhrang pawl in an hremthat. Sakai ramṭhen Kawlin peng nisuahnak lam do awknak ah mipi ralkap lam ihsin paralṭha minung 10 thi in khuasungmi minung pahnih khal ralhrang pawl in an hremthat thu mipi ralkap thuthang hram sirsan in ramsung media pawl in an ngan. Kan dung January ni 16 zinglam ah khan Kawlin peng nisuahnak lam Chipitpung khuasung luttu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an va kap ih Ṭawngmaw khuasung an feh bet rero lai. Mipi ralkap pawl in rak kham in kap hnih nasa tuk ih an kah awk thu theih a si. Mipi ralkap thuthang hram cun kan ralkap minung 10 an thi. Wantu peng Pakapha minung pasarih cu an duty-nak ah ralhrang pawl in an kai ih an that cih. A dang minung pathum cu Chimpitpung bazar ah hmaiton in an tong aw ih cumi kah awknak sung ih thi an si. Cun khuasungmi pahnih khal ralhrang pawl in an hremthat, an ruak khal kan la. Mipi cu an si ko nain Wantu khuasungmi ngaingai cu an si lo, tiah a sim. Himi ralhrang hmunram nortu pawl cu Wantu khuapi hrambunmi Khamaya 111 le Khalaya 120 battalion ihsin an thursuahmi ṭangkhawm pawl an si ih January ni 15 ah Wantu peng Ngiaungpinta khua, Ngiaungkai khua pawl ihsin Kawlin peng Chimpitpung khua Ṭawngmaw khuasung ih lutmi an si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.